cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuc, thil gɛr mam mam, thil guiŋ kä thil pi̱i̱w. Thil tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ tëëkɛ rɛw ti banɛ lɛt, mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Gambela, kɛnɛ mɛn tuɔɔk rɛy wec kä piny Dhukɛm, kɛnɛ kɔn ban liŋ kɛ ɣöö banɛ kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ banɛ kɛ lat. Ŋot kɛn kɔn rɛy ruacɛ mɛ, dee jɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, deri subscribe, deri go̱o̱r deri nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Duundɛ subscription da, jɛn dan go̱o̱r ni jɛ ko̱ bi lɛr in kɔn in lat kɛ kɛ thuŋ Nuɛr bi kɛn cua bik ji̱. Go̱o̱rɛ ji̱n, bi Nuɛr Online TV bi ja go̱o̱r ni ciaŋ, kiɛ bi ja go̱o̱ri bi jɛ gɔ̱r gua̱th dan in ci ben kä YouTube, ko̱ bi lɛr in kɔn in bee rɛy ciaŋni kiɛ rɛy ni̱ni bi kɛ cua jek thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p in dan in deri kɛ jek kɛ jɛ. Ɛn lɛr kɛ thok Nuɛri, ba ja no̱o̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk rɛy wi̱c Nuääri kiɛ mi tëë mi tuɔɔk guänh kɔ̱kiɛn bi ka liŋ thi̱n. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ rik tin kɔn tin, la̱t kɛ rɔ̱diɛn ni wal rɛy wi̱c kä Gambela cu mɛn tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn nhiam ba ruac thi̱n Gambela dup kɛ ca kɛ lɛp ɛ ɣööŋ. Ɛn tɛmɛ rɛy wi̱c kä Gambela nyothɛ jɛ ci na jal baŋ kiɛ ci na jal a lɔr. Nɛy ti kɔn ti wä kä Larɛ, tin wä kä Jukɔw, tin wä kä Nyɛn-Nyaŋ, tin wä kä Wanthua, jäl kɛ ɛ lɔr ɛn tɛmɛ, rɛy wec, kä Gambela. Mi nyuuth ɣöö ko̱t na ɛn gua̱a̱th ɛn tɛmɛ ca na la gaŋ kɛ gaŋ i̱ dan la gaŋ kɛ kɛ kumɛ, ci kumɛ cɛ gaŋ cɛ jɛ pɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti kɔn gaŋ kɛ na ɛn tɛmɛ ti la wee, kɛ nɛy ti kɔn ti la polisni, kiɛ ti la Nuääri rɛy wec, kä Gambela. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn ɣöö cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca naath cakɛ päl ɛ lo̱o̱ jäl kɛn a lɔr rɛy wec kä Gambela, kɛ jiɛn rɛy wec kä Gambela, kɛ wädiɛn kä Wardani, kiɛ wädiɛn, kä wi̱i̱ tin kɔn la wi̱i̱ Nuääri, ɛ wä kä Yitäŋ, ɛ wä kä Larɛ kiɛ Kuäärgäŋ, ɛ wä kä Jekɔw, ɛ wä kä Nyɛn-Nyaŋ, kiɛ ɛ wä kä Wanthua. Kɛn ti, kɛn kɔn di yɛn kɛ liŋ, kä lɛrɛ nhiam. Lɛrɛ rɛwdɛ, piny Dhukɛm duɔ̱ɔ̱pdɛ ca lɛp. Duŋni ɣöö görkɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ni tin kɔn jiɛn rɛy wec kä piny Dhukɛm, kiɛ ni tin kɔn rɛy tin jiɛn rɛy kɛm kɛn wi̱ni, ca lat ɣöö kɛn, ko̱t kɛn kɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca duɔ̱ɔ̱p ca jɛ lɛp. Lɛp dan ca lɛp duɔ̱ɔ̱p, ca lɛp ni jɛn ɣöö dee raan derɛ jal baaŋ, duŋni ɣöö lɛp jɛ, lo̱ kumɛ ɛ jɛ la na naŋɔ. Ɛn kumɛ mi la kumɛ, Ethiopia kiɛ Yadik kiɛ federal, ɛ kɛn ti kɔn, tin, la, ba̱a̱thni tin kɔn jiɛn rɛy wec kä piny Dhu, ɛ kɛn la ka kɛn ɔ bi kɛn kɛ kulɛ nööŋ rɛy wec kä Gambela. Kɛn ti kɔn ɛn bee ca lat ɣöö ko̱t na kɛ 1500 bir, 1500 bir ɛ kɛn tin kɔn ko̱t na kɛ kä ram kɛl. Kuayɛ lɛ kui̱c mi dɔ̱ŋ ca jɛ rep kiɛ ca ŋuɔ̱ŋ ni jɛ duŋni ɣöö mɛn ca lat ni tin kɔn bee kɛn 1500 bikɛ ji̱ yuɔr piny, ba ji̱ kulɛ nööŋ rɛy wec kä Gambela, bi kulɛ nyɔk jiɛɛr rɛy wec kä Gambela bi rɛɛt piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan wä nakä jɛ. Ɛn tɛmɛ rɛy wec kä Gambela ca lat ɣöö te ji̱ kɛm kɛ ti ŋuan tekɛ thi̱n lo̱ŋ ni kɔn jiɛn, kä piny do̱ la jiɛn na wä na dee wec kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca guic jɛ ci ri kɛ tɔ̱ ci rɔ den laat. Mɛn te thi̱n jɛ nɛ, tëëkɛ dup, te dee yɛn ŋa̱c ɣöö cuc na kɛ rɛy wec kä piny do̱. Duɔ̱ɔ̱p in nhiam ala köt yio̱w kɛ ŋuan kɛ. Ni kɔn tin wi̱ni ti gaat ŋuan tekɛ thi̱n kä thilɛ yio̱w ti kɔ naak kɛ kɛ. A lo̱ cuɔ̱c ɛmɔ jaathin. A cäŋ ni mɛn ŋuan kɛ jɛn ɣöö na ɣöö dee kɛ kɔt a lo̱ bi nɛy ti ji̱ dhuaar in bi kɛn ka luäk ŋot ɛ bä nyɛnɛ ko naath mi ŋuan kɛ la becɛ la ti naath la becɛ lɔ̱ŋ. Nɛmɛ ɛ kɛl mɛ bɛc bɛc ɛn tɛmɛ rɛy wec in wi̱ni. Ca lat naath tin kɔn in jiɛn mi cia thur in cia kɛ jɛ kä media tin ca gɔ̱r dɔ̱ŋ mi ram mi cio̱k kä media dee rɛy jek ɣöö ca thur in tëëkɛ thur in ya thor ti cɛn go̱r bɛ nyuak a yɛ kɛɛl in gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn, jäl kɛn kɛ kuak ti ŋuan ɛ lo̱ lɛr ciɛ jiɛn kɛ, lo̱ bä na rɛy wec kä Gambela kiɛ wä na kä South Sudan. Nɔmɔ, ca guic ɣöö la UN, tëëkɛ ti ŋuan ti ci rɔ̱diɛn lar ɛn tɛmɛ. Nɛy ti kɔn ti la kumɛ South Sudan, cɔr liŋ kɛ kumɛ America kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nyuuth ni ɣöö ci luäk ci bi mal pen. Ala luäk mɛn ca la luäk tëë thi̱n. Kuän jaathin. Duŋni ɣöö ala da̱a̱k kɛ tin dee da̱a̱k ka̱n kä la̱t lät kiɛ ka̱n kä ka̱m la̱t kɛ ɣöö dee kɛn luaŋ mɔ dee kɛn la̱t rɛy wec kä Ethiopia. Lat jɛn tämɛ ji̱ UNHCR kiɛ ni ti kɔn in ca ka̱m luaŋ kɛ ɣöö dee lät ti dee kɛn kɛ la̱t. Duŋni ɣöö ŋotdɛ ci kuän kua jɛ delay kiɛ kua jɛ jakä ja̱ jɛny kɛ tet ɛ kɛn. Ala mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ, ca lat ɣöö nɛy diaal bikɛ yiëk jiɛɛn, cikɛ ruɔ̱n 140. Ca lat thil ram bi te kä kɛmni, nɛy ti kɔn la ji̱ South Sudan, kɛn diaal ri̱wdiɛn bɛ jiɛɛn bi ɣöö ni, bi ɣöö kä South Sudan. Mi nyuuth nööŋ tämɛ ala buɔthɛ da̱a̱n nööŋkɛ rɛy wec kä kɛmni kɔn te kä Ethiopia, nööŋkɛ kɛ kɛ tet. Ɛn ɣän yɛn kɛ tet, nyuuth jɛ dee raan derɛ jɛ guic bä kɛ duɔ̱ɔ̱p raan derɛ guic kɛ jɛ ko̱ mi wi̱i̱ tekɛ kɛm kä ji̱n ɔ thilɛ kuän bi ben kä ji̱. A cäŋ bi ku ka̱p kɛ pay kɛɛl kiɛ pɛr ɔ ko̱ ca lat ɔ kuän ba kɛp ala thuɔ̱k duundɛ ɔ ka̱pdɛ cɛ bia ka̱m mi di̱i̱t. Ɣöö bi raan bɛ ka̱p kä jiɛn. Mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ kiɛ mɛn, ca lat kɛ piny ala secret. kiɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ca nyuɔ̱th na ji̱ UN kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö kɛ ruɔ̱n 2004 thil mi cɔal i̱ kuän. Kä mi kuän mi wi̱i̱ yɛn ɛ jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ raan a jiɛn ɛ nyɔk thilɛ nɛy ti ba nyɔk luɔc dee wecdiɛn ɛ kumɛ mɛn yan kɛ UN, ɛ United States. Nɛmɛ jɛn secret dan ti thi̱n. Thilɛ ram mi ba naŋ ɛ kɛ ɛ ji̱ UN ɛ ba naŋ ɛ thurbiɛli ba kɛ luɔc dee wecdiɛn. Ala mɛn wee ca jek ɣöö yɛn ba jɛ punish kiɛ ba jɛ moc kɛ riɛk kɛ ɣöö thilɛ kuän mi bia jek kɛ ɣöö bi raan bɛ cu ŋuäŋ bɛ jiɛn bɛ wä dhɔriɛn. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca la̱t kɛ jɛ kiɛ ca nɔmɔ ca jɛ la̱t kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä nɛmɛ ɛ duäc mi dua̱c kɛn ni na kɛ jɛ kɛ mɛn daanɔ ci na rɔ liŋ kɛ jɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛ ɣöö kɛn kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn kä South Sudan, Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny, ti kɛn diaal kä Juba. Ti kɛn diaal kä South Sudan. Nɛy dee kun a rɔ̱diɛn la bar kɛ kui̱diɛn ka kä South Sudan kɛn diaal rɛy wi̱c kä Juba. Nɛmɛ riɛk kɛl mi pen nɛy kɔn te kä kɛm kɛ ɣöö dee kɛ duɔ̱ɔ̱r dee kɛn ji̱ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö kɛn ca lat ɣöö ci kɛn ŋuɔ̱t, ci kɛn kɛ lät kiɛ ci kɛn kɛ lät lät. Ɛ ruɔ̱n 2004 guic ɛ bä ci kueny gui̱n bä cɛ dee wä thi̱n duŋni ɣöö ca lat ɣöö ba naath ba kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö bi nɔmɔ ba jɛ la lät. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö nɛy kɔn te kä piny du kɛm ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ri̱wdiɛn jiɛɛnä kä jiɛɛn ram kɛ yio̱o̱kɛ ti ca ka̱m ɛ ciɛ manɛ mi thil ji̱ yio̱o̱k bi duɔth. Kä jɛn ɔ thilɛ UN mi bi kuän bi mal ŋun kɛ ɣöö ca lat nɛy dee kɔn ɛ ca kuany dee kuän dee kɛn ŋun ŋotdɛ ka̱n kä la lät. Lakin a gɔ̱r pa̱ny ɣöö bi kuän bɛ ben ruun kiɛ bɛ ben muɔl kä ŋotdɛ. Cien tämɛ juɔ̱ŋ da̱r ɣöö ca la dee kuän dee ben kɛ jɛ kɛ gɔ̱a̱r ci kɛn gɔ̱r kɛ jɛ cɛ kɛn tämɛ thil kuän bɛ. Duŋni ɣöö ŋotdɛ bä wa ti ŋa̱th tëë thi̱n kɛ ɣöö bi kuän ɛmɔ bɛ tëëd ba jɛ leni nööŋ kä kɛm tin kɔn cuc kä ŋotdɛ. Ca go̱r ɣöö ba kɛ la̱r ji̱ kɛm kɛ ɣöö ɛ nɛy bi kuän bɛ ben ɔ kiɛ ŋu bi kɛn ɛ lɛl ɔ. A jɛn ɣöö mi ci raan cɛ tekɛ yio̱w ciɛn tämɛ jiɛn a kä piny du tämɛ. Mi lo̱k UN ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee na jiɛn kiɛ tëë kuän bi gɔam bɛ ka̱m nɛy diaal cɛ kɛ dee jakä ja jiɛn dee kɛ kɛp kɛ kum. But kum puɔ̱nynɛ jɛn nɛy kɛn nɛy ti kɔn in kun a jiök ɣöö jiɛn a. Ɛn ji̱ UN. Alo mi nhɔk yɛ jiɛn bi jiɛn. Mi nhɔk yɛ bi te rɛy buath bi te rɛy buath. Duŋni mi di̱t ca lat ɣöö thilɛ yio̱w te ka̱m kɛ nɛy tin kɔn tin la ji̱ UN. Kiɛ tin ti la refugee. Mɛni nɛy tin kɔn tin lät kä UN bä ci kɛn yio̱o̱kiɛn ci kɛn kɛ jek bä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee yɛl ŋɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ bi cuɔ̱c thil gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.